Chuj, idę do roboty. Skończyłem o wpół do 11. Posiedziałem, w końcu mnie zmuliło. Mam nadzieję, że ten komp, co go złożę, to mi pójdzie wszystkie gry w 4K już. Dobra, chyba wszystko działa. Ale będzie grane. Kuźwa mać, ej, prawie godzina, rozumiesz? Pieprzenia się z tym. Ej, Ponad powiedzcie mi, godzinę. No, ej, słyszycie? Jak ma kooperację, to musi TFA możemy grać, nie? Co? Jak kooperację, że gra, to TFA musimy grać, nie wiem, no ja. Mogę grać? Chyba, że możesz udostępnić przez SharePlay. No to o to mi chodzi właśnie. Ale przez SharePlay to tylko oddasz pada. Aha. Dobra, sadyba. Tam lubię latać. Jest chyba, gdzie to tutaj jest teraz. Dobra, lecimy. I co, wyskillowałeś się u Petera? No, próba trzecie miejsce. W rankingu trzecie miejsce? Nie, ogólnie trzecie miejsce. Ciężko się przegrało, kurwa, niestety. Dobrze. To mnie dużo chujów poleci. Na życie. Już jest w chuj. Ej, chodźcie blisko siebie, lecimy gdzieś, nie? Ci tyle go. Kurwa. Ej, ja tu biera. O, nie, Ja ja to- tu mam 3 już. Ty teraz przyjdą. Dobra. Ty, Manek, Co? ty mi podkrada. Kurwa, ciulu ty. Tak. Ani broni, ani nic, kurwa, nie zdążę. Kurwa, nic nie ma. Dobra, chodźcie. No ja już idę. Wącham trawę od spadu. Co ty gadasz? Gdzie cię zajebło? Gdzieś ty W był? domu. Właśnie, gdzie byłeś? Po drugiej stronie, gdzie ty jesteś. Manek, strzelba, chodź. Dawaj to. Chodź, dobra. O, No, to masz. Nie, to ja, chodź tutaj. Chodź tutaj. skrzynia jest u góry. Hej! A nie, to masz, dobra. Ciul! To zajebał ci. Kurwa! Zajebał ci. Ale to jest chuj, tu się pali! Kurwa mać, tu się pali! Jebany. Jakaś dziura, kurwa mać. Ej, spierdalaj gościu, kurwa. Spierdalaj. Ha. Gotówkę zajebałem. Manek, masz coś do picia? Chcesz? No mam piwo. A co? Nie no. W grze, kurwa. A w grze to już wypiłem. Nanek, jak se kupię kompa, to ci mojego laptopa dam. Smola to. No co, i7 procesor? Radeon 4 giga, panie. Co chcesz? Tylko ciul Dobra, 4 chodźcie. giga ramu. Chodź tam, jak lecimy gdzieś.
To ja idę się O, przyjęło się. Wysikać jak gracie. I chuj zioło nawet, uważajmy kurwa, bo... Ej, tu dom był nie przyczepany. Leci, Nanek, chodź. Weź ty jest. Daleko jest czy blisko? Tutaj koło nas, przed nami. Dobra. Weź go Chodź, zajmij. chodź. Zajmij Dawaj go tu. czymś. Pobity jest, obija mnie. Ej, nie mam życia. Powalił mnie. Dobrze, on jest tu. On jest obity w chuj. Za tobą! Kurwa. Idziecie do góry, górą. Kurwa pierdolę to. Jasny ciul. No tak go kurwa biłem ładnie. No. 15 HP miał tylko. Trafiłbyś go raz go. Oj, Nanek. Rozjebał na chętek, no nie wierzę. No nic. To była rozgrzewka, panowie. Ale dzisiaj nie wariujemy tak długo. Pogramy trochę, no co? Nie, jak chcę się wyspać do tej roboty, ej. Kuźwa, dzisiaj normalnie wykończony. Fajna gierka jest. Asasyna sobie to chyba kupię. Na storze widziałem, jest przeceniony. Ogólnie nie lubię gier kupowania w storach. Co? Wolę No na- ja chyba jest wolę na przekonany płycie do tego, mieć. co Peter go dał. Tak nie jesteś właścicielem tej gry. A tak na płytce zawsze nie możesz odsprzedać, chociaż jeszcze ani jeden nie odsprzedał. Nie rozumiem, gdzie są już. Jak ty właścicielem nie jesteś? No bo ty fizycznie nie możesz. Że ze stora, tak? Co? Ze stora, tak? No. A tak No nie tak, tak. fizycznie można płytce, nie? Na. Heart, don't soul. Laku, gdzie ty jesteś? Blaszko. Może w kota zagramy jakoś, co? Kurwa, męczy mnie ta gra. Jest Ale do ciebie, no. A Blaku, ty masz koda? Którego? Walić wiejskie Kurwa. dziewczyny. Mam. Ty gadasz. Dobra giera. Trzeba Wąski. obrać taktykę kruczka. Z wąskim chłopie, jak wpadniemy zaraz, to... Dobra, Saduba. No, Będzie tą mapę, Shipment taka, nie? To była chyba mapa z Modern Warfare, a była za W. Nie wiem. Stary tank biegasz, kurwa, no taka ścieka jest jak na Nigdownie. Idzie to polecam. No dobrze. Nie, jak się wiedziałeś. kurwa, wiele z tego ludu leci, ja pierdzielę.
Ja lecę na magazyny jednak. No tam to ja za wiele nie poczuję. Tutaj zawsze była skrzynka, zawsze. Na tym domku. Kurwa, kusza, pojebało cię? Masz go jakoś? Mogę ci dać. No, masz broń? Mhm. O, w strefie też jestem. Live się działa już w ogóle? Bo nie patrzyłem. Ja, działo. To jest okej. No to dobrze. Gdzie jesteście? Idę do was. Chcecie coś do picia? No mam. Ja to szukanie w tym mam. Jeszcze najpierw muszę dobiec. Dobra, to jeszcze trochę. Chodź, chodź. Skrzynek pewnie mam. I tu nikogo nie ma. Ja mam taką tu miejscówkę, że zawsze mam dwie skrzynki, kurwa, zawsze. Na innej chacie. O, ktoś tu był, drzwi otwarte. A tu jest ta. Tak, dawaj. No to. No to co mogę wziąć? Czekaj, ja sobie przykładam to, granaty na to. Może ktoś z was będzie chciał? Bo nie wiem czy brać. Nie używam. Też Nie, co to? Wyjechał cię czy jak? Co? Jeszcze ktoś tu jest? O kurwa, jebnie, ubił mnie. Laku, gdzie jesteś? na magazynach. No to kurwa, no dzisiaj jak to zjebało. Gdzie tam biegasz? Ajajaj. Musimy razem chodzić. Draku, dźwigniesz mnie? Co? Tu się nie dobiegnę nawet. No, przepraszam. Przyjęło się. Zdrowo się przydało. Nie, strasznego pago, kurwa. Draku, chodź tu. Mam takie fanty. O, już nie zdążę. Dobrze do ciebie. Kurwa, to ty leciałeś? Jak? Myślałem. O, skrzyneczka.
Oj, Blaku, Blaku. Hmm. Hmm. Wow, gdzie? Kur... Co? Co, nie żyje. Ojojoj. Nie żyjesz? Uciekli ludzie na live. Co? Gdzie tu idzie live? Niki ty pisze? Easy w pod. Siemanko, easy. Jak tam Wiedźmin dwójeczka? No, wiesz tam, zaczynaj. Ole, Mr. Bro. Ole, Mr. O. To easy, jak ci tam szło ta gra? Wiedźmin dwójeczka. Kuźwa, co to jest? Dwójka Co to jest zajebista. takie opóźnienie u mnie? A, piszę już. Ja u nas... Padosz, może go kiedyś skończysz? A do trójeczki się przymierzysz, grałeś, czy? Nanek, a ty miałeś kupić, nie? Ja na Trójkę. przyszła wypłata. Na przyszła wypłata. To szykuj 200 godzin, nie? Tak. Kuźwa, nie mnie nie nerwuj. Dobre 200. Jeszcze jak na takim średnim poziomie trudności, to wiesz. Rum and on and on. Bo na łatwym to żadna zabawa. Oj, nie wiem, wiesz co? Nie wiem. To też zależy od tego. Aha, 4 razy przeszedłeś. Nie wiem. A Dying Lighta Nanek masz, Nie, nie masz nie. pewnie. Kuźwa, ale ja mam No, inne szkoda, tytuły. bo- Aha. Po 5 dyszek jest i kopa by się zagrało. A jak co z płytką? Czekajcie, no. No, 69 zł chyba. Gdzie lecimy teraz? Chodźcie może gdzieś indziej. Tam gdzie ten oznaczył? Tu? Nie wiem, tego daleko. Będziemy strefę gonić. No dobra, może. No dobra. To jest taktyka kruczka.
Lecisz na koniec, czekasz aż się wybiją i wchodzisz na finał. No taka taktyka trochę. O. Tak, Skrzyneczka ja. już jest. Dobra, wjeżdżam, bo już ten koleś poleciał. Trochę ich tu leci. Chyba. 4 jest, no. 3 na jednym domu. Oho. To ja muszę się schować, bo tak trafiło, że snajpę mam. Mi tak trafiło, że dla mnie broni kurczę nie mam. Ja pierdzielę, 2 snajpy pod rząd. O, chociaż pompa się znalazła. Co ty strzela, kurwa? Ciebie tam strzela? Nie, powaliłem jednego już. O, dojechał mnie drugi. Tam w środku? Tak, chodź. No, jedziemy, chuj. Zajebał mnie. Jednego rozjebałem, ale drugi był. Halo, jestem. Co się wydarzyło? Kurwa. Anek, cała nadzieja w tobie. No ale to chuj gdzie jest. No sam nie wiem gdzie jesteś. Ej, co jest najgorsze, ja nic nie mam. Mnie wypadły 2 snajpy pod rząd. A snajpa to jest tam dupa blada. No dobra. Dobra. Kurwa. A, do strefy daleko nie masz. No ale spoko, ej. Nie byle. A ja w ogóle wyleciał. Nic nie ma. Kurwa, jego mać. A tu na pewno posprzątane wszystko. A nie, Nie, o, masz. a nie, popatrz. Nie? O, MK masz nawet. Proszę. No, zmień na MK, bo to z celownikiem już na blisko to tak. Amunicję masz tam. Amunicję nie masz. Aha, tu. Tutaj, idź prosto. Skrzynkę! Proszę. No, złote to już opędzlowane pewnie.
Nie opędzlowana. Patrz, i tym sposobem jestem w strefie. Co to zbieram i tak się nie buduje. Ty. Oj. To Blaku gramy się, co? Czy uciekał będziesz? To krocie. Nie, ja nie będę uciekał. Bo na jak będziesz uciekać, to czy A nie? w co grocie? No, i tą szkodą rozegrało się, wiesz? Fajnie Fortnite się gra, ale nie jestem za mocny w tego Fortnite naprawdę. No słuchajcie, ale jak to ma być normalnie grane? Jak z nami normalnie z kompa, kurwa. Jest crossplay. Nie mamy szans, kurwa. Fortnite'a? Już idziesz, na idź. konsoli też masz klawiaturę Aj tam i o myszkę. buzie idziesz. Nie tak. Nie po to kupowałem konsolę, żeby sobie myszki używać klawiatury. Czemu? Ja nie widzę w tym żadnego problemu. Nie, normalnie. Dlaczego ktoś może używać i mieć przewagę? Powinien być on zaraz na różowo zaznaczony, że to jest Pedzio i załatwione. To co to mogę wymienić? O, come on. Tu Sommer. Ej. Jak mi się to zbudowało? O ty Plecy! Plecy, mocz, plecy. No ale... A chuja, dupa kurwa jebany pad. Ty naciskosz kurwa co innego, a... Trzy razy mi się kurwa budowanie włączyło. Raniek jeszcze in... Szkoda, to chyba nie ma tego koopa w kampanii, nie? A w jakiej kampanii? Co jeszcze raz? No szkoda, nie ma chyba koopa, nie? W kampanii. A no nie pojedź tylko. Nie ma. Szkoda. My już się na za Black Opsa zabieramy 2 miesiące. Kampanię. No. Też nic... Ja ani o tym nie wspominam. Nie mówiłem o tym też. No a tam. Lipa kampania. Dobra, no easy, jak uciekasz, musisz
Już dobranoc, trzymaj się. A ja sobie w tym momencie jeszcze jeden uspokajacz otworzę. A do WW2 zagrać. No, oczywiście. Drugie jest Albo nie. O! Tutaj może? Nalepki? Nie wolno. A ten tam się oznacza. To wzgórza, nie? Gdzie? Już nie dolecisz tam, co ty? Jak nie dolecisz? Normalnie dolecisz. O, no to spróbuj. Zobaczymy. No przecież normalnie na spadochronie tam dolecisz. To gdzie w końcu? Nie wiem, gdzie chcecie. I co mówiłeś? Dobra, Blaku, dawać już ty. Kuźwa, już jakiś pedał leci. Tak jakby nie było innych miejsc w tej grze. Może ty się strój kurwa kupię? Papier. Kupię ci ten pakiet, czy nie? Co tu jest? Kuźwa, tu skrzyni nie ma. No co za pedałstwo. Na chuj. Mam dobra, spróbuj sobie. Mogę podzielić się. Gdzie była zawsze skrzynka, jak zwykle. Leku, chodź do mnie. Janek. Chodźcie, ktoś pode mną. To ja go dołę. Kurwa jebany zabił. Kurwy syn. O to bo a tu nikogo nie ma. A, bo ty na Kurwa mać, dobrze, że ten stream jest plus 18. Ja pierdolę. No tak, jeżeli widzę. No to jeszcze książkę swoje. Dobra, jeszcze widzę. Jeszcze ktoś leci. No coś tu jest, mówię ci. No leci jeszcze jeden gościu. Jeb. O cholera, plecy, dwóch masz. Za jednego strzała. No strzel, bo to kurwa to strzela, a nie. Kurwa celownikiem. Ojej. Co się tu tam dzieje u kogo? Chipsy. Solone, no, najzdrowsza. A soli mam na razie dość. A co kopiesz? Ja? Nie, jak robiłeś na wieliczce to sól kopołek, to nie wiem czy ty to pamiętasz. Nie. Ej, Blacku, tyś w ogóle miał inny
Czekaj. Kaś ty miał Mr. Black? Tyś miał na konsoli, nie? My się jakoś tak poznali. No. Jak to było? Ja to w zeszłym roku, nie wiem, jakoś w lutym albo Ale jakoś tak zacząłem z Peterem grać Titanfalla 2 najpierw chyba. ja i pamiętam, o kurwa, Mr. Black. Ściu. Peronie, on z Peterem gro. A co za nagrody? Nie, nie dajcie. Blackwood, to ten folk, kurwa, zajebista gierka. Pogram w nim. Wiem. Ale patrzcie, ile ja mam gier. Gran Turismo. Kupiłeś i co? Ile w to No, pograłeś? przecież. Ja kupiłem i Mówiłem w ci. ogóle w to nie grałem. Mówiłem ci, no. Nie kupuj, go grał, no już. Ja kupiłem tylko po to, żeby było. No. A ciebie Blacku stać. Co jeszcze jedna rundka czy ile? Mhm. Jak się wkurwia na kodzie. Nie sprzedajesz. Kaj to on sobie. Zginiesz zanim się odrodzisz, tak? No. Tu zaś. Dobra, to ja już skaczę, bo... O, no i leci. Chodźmy blisko siebie. Kurwio zjebany. Kurwa, skrzynki mojej nie ma. Gdzie ta skrzynka była? Kurwa, nie ten. Kurwo jebano, musisz do mnie strzelać. Ratujcie mnie, chłopcy, nie mam nic. Tylko amunicja. Chłopcy, nie mam nic, ratujcie mnie. Kurwa, chuj w dupę z taką grą, kurwa. Tam tu jest. Kurwa, co to mam za przyjemność opie lecieć, kurwa. Nie zdążę zebrać skrzynki i dup. No, kurwa, ja mam to teraz. To nie jest, kurwa. Kurwa, cała mapa jest. Tam coś masz u góry. A nie, Mhm. Chuj teraz ani waszej nie rozgrywki ty, nie wie. ten, Nie zobacza. Ajajajaj. kurwa. A jebok. Dalej w budynku siedzisz? Kurwa, i się skrzynka była. A to czasem się wydaje, że skrzynka jest, a jej nie ma. No. Powiedzcie mi, jak będziecie gotowi. Wow. To ten nasz. Kurwa, jak mnie zastraszył. Oho, dwóch typów mam. Ile?
Gdzie ich masz? W tym markecie tu. Tam. GTA Online Góry. Super Sport. No widziałem. Co to kurwa jest? Kur... Co GTA Online? I zaraz wracam, to sobie możecie zagrać, ja do was dołączę najwyżej. Do kotla. No. A ty nie grasz czy co? To ja? No. Gram. No fajnie. No, dobra. Surving Dobra, tak. Mars. Jest złoty, 300 złoty, 170. Co tu jest za te 170? No. Włączaj goda. Czekaj. Takie pierdoły. Ty, ja sam Minecrafta kupiłem wczoraj. To kupiłeś? Minecrafta. Po co? Nie, dla syna. Chciał. Siedź gra. Lego już przeszedł. Ratcheta już przeszedł. Teraz Minecrafta gra. Ty no ja? Będę miał kurwa jakoś. Bilet! Gdzie jest mój kabinet? Będzie Nanek. go tam. Nanek, To wywaliło cię. Nanek. Nie opierdalaj się go, Maciek. A nie macie, Kaście. Idę zapalić. Zaraz będę. A to grosz czy nie grosz? Idę zapalę, to będę, okej? Dobra. Chcę palić. Czy solówka za grom? O, włączaj się, włączaj. Nie być ham. Bilet, gdzie jest mój bilet? Powiedz szczerze, Boże, i nie wiem, gdzie jest.
Nie ma. Co za Francy. O Boże, takie pierdoły, dobra, no, ale już mam pierdoły. Fuck, skrzyni nie ma. Też skrzyni nie ma. A pierdziele, co za złodzieje. Co tu mamy? Dobra, Co tu jestem. mamy? Taka... To gram solowa, wiesz? Od poleju szkoda. Tak. Blaku ma koda? Ma już... No ma. Tak gramy sobie. Kurwa, zacząłem to płacić z pracą w końcu. Ej, strefa obok mnie. No chyba w to nie uwierzę. Nie potrzebuję. Skrzynia się chowała, proszę. Nic, ja. Toczek z gumi jagód. Złota snajperka. Na skrzyni. O nie. Dupę. Tu jeszcze jest podobnie coś. O, jest skrzynka. Co tu mamy? Amunicja. Chcę użyć tego. Cztery w tej grze jest bardzo dobry, ale ja bym tego nie używał. Dziesiątku amunicji mam. Jechaj się strefa zamknie. O, proszę.
Ja. Ach! Co to robi? O! Co tu mamy? A Black już przyszedł, czy nie? No nie wiem. Jestem! Jasno. To dołączaj Weźmy tam. wyślij jeszcze raz, bo wyłączy się może. Aha. Bo dalej to zanim kończy grę, to... No bo czekam aż się wariaty wybiją. Nie można połączyć się z hostem. Tak, ja zaraz dołączam, gdzie się połączyć. No. Nie muszę w końcu tę kampanię zagrać. Co? Bo nie grałem jeszcze. Tą kampanię. W2. No, może się wkusić momentami, wiesz? Przecież szlak Czemu? trafić. No bo takie... no mnie wkurzała To te się misje łączy. niektóre. No, wkurzające takie były grę. Musiałeś zrobić... Ja to jeszcze tu na- Albo tak jak w Black Opsie, musiałeś zrobić tak jak autor chciał, bo inaczej nie szło. Ja to jeszcze na hardkorze będę grał. No. No nie wiem, no. Mi by się na pewno nie udało. Nie można połączyć. Czekaj, społeczność. A ja mi dołącz. Hello. O ja. I czasem przerwę weź dać. Hello. Kaj tu się ukryć przed strefą, powiedzcie mi. Też nie mogę przez imprezę. To ja nie wiem. Zaku, co ty masz tam, nie wiem. Du, du, du. Number 5. Number 5. Ja, ja, ja. Was ist los? Was Was ist ist das? das? I ojo. Kuźwa, Kaj tu się ukryć. Kurwa, to mecz polski. Trzeba oglądać. A, nie będę oglądał. Będzie hello, nigga. O, tu się kociki budują, o. Mambo. Mambo. O, mambo. O. Nie skokaj tak.
Kuźwa, no stój w miejscu, o ty debilu. Co ja mam teraz robić? Go ubić. O! Kuźwa, no stój w miejscu. Tak jak w Black Ops umiałem grać tak kurwa w toni cholery. O fuck, nade mną są. Leku, bo to trzeba pograć. Nie jest tak, że się dysi. Jedyna gra jaką w tym roku kupię to chyba Black Ops 4. No i może Far Cry'a. To jak stanie, bo na premierę tam pierdolę. Szybko jest to nie. No to jest jedna mapka z tego, z Modern Warfare chyba. No mówiłem ci, zastało się. Na tych kontenerach, nie? Mhm. Dobra, co poczekam. Kurwa, strefa idzie. Fuck. Fuck. Gadam ci jeszcze raz, może dojdzie w końcu. Czekaj, pójdę do tego, może do sztabu.
O cholera, Ja nie wiem, strefa. jak... O fuck. O fuck, ale mi życie wali. A ty na tej burzy grasz? Co? Na tej burzy? Jakiej burzy? Na tych trybach nowych. Nie, nie, nie. No bo tam to po 10 bierze. O. Jebnie jednym strzałem. Kurwa mać. Fuck. Ja pierdzielę, no. Chciałbym. A te Lego City fajne? Czy nie? Lego City? No. Fajne, fajne, mój syn grał. Gra w to. Tak Fajne, patrzę, że fajne. masz. To grocie już? Oraj. Włączam. No wie. Zanim to się włączy, zaraz wracam. To weź tam, bo to mogę. Aktualizację będziesz miał. Weź sobie to od razu. O, Watch Dogsa 2 masz. Zajebista gra. No, do połowy podobało mi się, a potem jak nie chciałem się grać. W połowie zostawiłem i nie dograłem tego nawet. No, trzeba by to dograć, bo mam tych gier niedogranych sporo, kurwa. Co Watch Dogsa? No, Watch Dogsa tam mam, kurwa, jeszcze. Nie gram. A, Horizona muszę dodatek dograć. Nie zacząłem jeszcze nawet. Ja sobie właśnie muszę tego Tomb Raider Definitive Edition kupić. Fajny był, fajny. Druga wersja bardziej podoba mi się. Rise. Ale brakowało mi coś w tym Tomb Raiderze. Było tylko świat takiego, wiesz? Tylko kurwa biegłeś tylko przed siebie, kurwa, wiesz, szybka akcja. Nic takiego. Tylko sobie kupię Shadow of korzystało mi to. Nie grałem w to, ja bym sobie zagrał. Nie mam stela. Ja na razie nie kupuję, chyba że trafią się jakieś wyjątki. Dobra. No jestem. Halo? Halo.
No i też chyba spanie bierze. Kuźwa, zać jakąś aktualizację, no. No mówiłem ci, kurwa. Kuźwa, ej, konsola tak długo odpalona i nie mogło się to automatycznie zaktualizować. O, ja pierdzielę, graj online. Nie, lokalnie będę sobie grał. No bo nie masz ustawione pobieranie automatycznie. Ej, dostałem 5 darmowych paczek. W sztabie czy idzie? Wyrzuć je. You lucky dog. Come on, sexy you. Enjoy free suki drop. Jakich ty nutki znasz? Co? Sztab. Aftermistrz. Ej, co to jest? No, zmienili co? Czemu? Fajnie to wygląda teraz, co? Czy nie gorzej? Ale Heroik. jak O, mu z kurwa, wami to- zagrać? Ej, MP40 trafiłem, heroik. O, ja pierdolę. O, panowie. Ej, ale ogólnie ostatnio wydałem 200 zł na paczki, kurwa. A pierdolę. Ja bym nie kupił. O, mnie tak podkusiło, kurwa. Kuźwa, co tu się zaś No wczytuje? już są 4 gry na playa. Jakie 4 gry? Za 200? 4 gry dostaniesz. No. A, no. No jeszcze jak cyfrówkę to nawet 6. O, jakąś paczkę mam. Zobacz, jakąś paczkę mam. Heroiczny sprzęt! Dobra, to mam No ja nie mam. Ej, daj zaproszenie temu. Moment. Blackowi. Czekaj, poczta. A poczta jeszcze działa? O kurwa, to jest piękna broń. O, ale się trafił. No panowie. Powiem wam, że kurwa. Epicki sprzęt! Ja wam powiem, że już mam... O, mam paczki. O, A 3. skąd masz paczki? Dzień dobry. Spoczynku. Co możesz dziś dla mnie Ja zrobić? 5 miałem, widzisz? O? I kredyty. Mam... Menek, daj mu Zabij zaproszenie Blackowi. 95 wrogów w dowolnym trybie 2 dni. Jeśli Dwa masz dni? chwilkę, Ja 400 weź te zrobiłem, materiały że- i biegnij do Niemców. Pora na Ludzie. demolkę. Co ja tu mam w tych paczkach kurwa wybrać? Daję Blackowi zaproszenie, kurwa, mać, Nanek. Czemu ja? No bo ja nie mogę Byłoby coś głupio, szybko. gdyby wymsknął Popchnął się mnie, tak. nóż i cię nieco rozbudził. Jak ja mu mam dać zaproszenie? No chodzisz znajomych tam, jak tu u was jest? Social, u was jest społeczność. Kurde, nie może mu normalnie tego zaproszenia wysłać, ja pierdolę, kurwa mać. Nie mów ty kurde. A czy wiesz, bo on ma ta 3, więc może być problem. Nie można połączyć się z kostem. To ja się do ciebie dołączę, dobrze.
Włącz ten znajomy. Nie ma poprawnej sesji gry. Wyłącz grę i włącz ją ponownie. Ustawienia grafika. Nie połączymy się, mówię wam. Nie połączymy się, ma hostem nie tak coś. Nie wiem, Blacku, co zrobić z tobą. Sadź mi Nie. tu. Jestem z Blackiem. Blacku, A, weź to jest. To dajcie zaproszenie. Dajcie zaproszenie. a ty? Jest Blacku, Eldorado też jest tu, o No, baby. to... Eldorado, widzisz nas? Czekaj, bo muszę się W przełączyć. sztabie, przed tobą. Pochwal grę. Nie mogę. A, no dobra, no to proszę. O, pochwal znajomego. Ty, czekaj na mnie, czekaj. Czekaj. O, gdzie mi uciekasz? Kurwa. Ej, nie, ja nie jestem z wami. Jak nie? No ja No. to sam pokazuję mi. No jest Blacku, ale no... Nie pokazuje mi, żeśmy byli razem. Właśnie miałem to zasugerować. To jakoś to tam musimy opanować. No jak się skoro połączyło? No bo Nanek ma tego, on ma kozackiego neta. Mnie szybciej łączy niż rozumiesz, ja myślę. O, nawet na tym jestem, zobaczcie. Jestem 3. To co, gromy? Panowie, czy my zagramy? No właśnie nie wiem, bo nie widzę was, kurwa. Pa. No jak weźmy, zaproś, potem Eldorado zaproś. No. Z tego zapraszam. Mnie zaproś, bo ja musiałem wyjść. Czemu musiałeś wyjść? A bo Eldorado mnie zaprosił. Ale wy wariaty. Jesteś u Eldorado? Nie. No właśnie nie jestem, nie wiem jak połączyło, kurwa. Daj zapro, Nanek. Kurde, 5 minut Grumainu. Wszyscy są. No, jesteśmy. No i gromy na happy. Dobrze. No widzisz, Nie, mówiłem, bez nie, Nanka, bez nie. Nanka to... A, Nie, weź public match i ten... Shipmenta zagramy. Na korze? Oj, No. zabójstwo potwierdzone na hardkorze. O Jezu, co to jest hardcore name i to jest kurwa nie gra. Z gra, 2 strzały i z Panem Bogiem. To nie jest gra. Chodź. Grasz? Jednego mogę zagrać na hardcore, ale tak nie wiem. Nie robię wyników na hardcore. Ale jakbym się uparł, to pewnie bym tak do 9 kampanii ogarnął. Szkoda. Do 9 kampania byście ogarnąć. Ci powiem, chyba by cię musiał szczyścić. Ej, i co ja tu mam za broń wybrać? Ja nie mam tu broni. No jest.
Jeb mnie. Ale brzydko. Jeb mnie, kurwa. Jeb mnie. Jeb mnie, ty starą Franco. Ty ciulu, ty. Ty, niemyty, ty. Popatrz na matka, ty. Wypało nieczysta. Ale jestem warzywo w tą grę. Nie, bo to jest hardcore. Tego się nazywa. Czy to jest Ja normalny warzywo, bo ja poziom, właśnie- panowie? Ja na hardcore- Black Opsie nie. tylko w hardcore grałem. Hardcore budowy Lego Kopsa, to już jest co innego. Ja właśnie na korze nie lubię grać. No przestań, to jest zagrana hardcore. To kwestia przyzwyczajenia. To jest tylko na wyczucie. Ej, a nie ma tu innych map, kurwa. Jeb mnie. Jeb mnie, kurwa. Jebańcu. jebana. Ty ciulu. Co za kurwa ciul. Sorry, Danek. Tyle ludzi na mapie, a on mnie musiał ubić. To jest za... No ale ten sprint by mógł trochę być dłuższy, a nie taki kawałek. Jeb mnie, uju. Na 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 na. Jeb mnie w plecy, Eldorado! No kurwa. Kurwa! No się skradasz też. Nie czytaty? O, you dead now. Tarari. Tararararari. O, ty świnio. Zaznów mi Dawaj, dzisiaj, nie słychać mnie. Tak. Świnio. Pancerna świnio. Gin leszczy. Żyjecie wy tam, albo co? No, ale żyjemy. O, sorry. Wymskło mi się. Odpłaciłeś się. Kuźwa, nareszcie to hopie szczylo jak mo. Kurna, no, ten hardcore nareszcie gro. Nie wiem, że w to, że ja muszę 5 piw wypić, żeby na... O, ty świnio. Nie ty, kurwa, jedna ty. Oj, ty. Oj, ty. Nie, ja nie potrafię nic zrobić hardcore, kurwa, No mać. bo musisz szybko strzelać, musisz strzelać, zaraz strzelać. Przede wszystkim strzelać. O, ty świnio, jak drugi wylos.
Tomek, chodź na shipmenta, pokażę ci coś wpływa robi. Ja będę celował do gościa, poczekam 2 minuty, wyładuję cały magazynek, a on mnie jednym strzałem zabije. No Blacku, powiedz, że tak No nie tak. jest. No w sumie to jest. No tu wystarczy jedna kulka, tam musisz z 15 wywalić. No ale o to w tym chodzi. No właśnie Nie, że no mi się jedna wydaje, kul- że to A powinno nie, być że jedna kulka. bardziej No. realne, no jedna kulka i wiadomo, jak dostaniesz w łeb to padasz, ale jak dostaniesz w nogę, to powinieneś upaść na ziemię i dali szczylać. Danek, powiedz mi, ile ludzi gra na hardkorze? Ile procent? No 15. i A na korze 85. no bo reszta gro takich osób, które no wiesz. Eldorado, powiedz mi są. Przecież dobrze Co? wiesz, że lepszy jest hardkorowy seks niż taki Chodźcie, idziemy na zwykłą jedną. Idziemy. Blacku się śmieje, Shipmenta też. ale to czekaj, ja muszę wyjść stąd. No ty musisz wyjść. Blacka zaś nie ma. No pewnie wyszedł. Blacku, chodź tu. Dawaj. Wajta. Nie, zaproś tylko, cholera. Czekaj, bo ci zaproszenie wysłałem. O kurwa. Teraz nie wiem co się stało. Czekaj, ja wiesz, że przyjście mam zaproszenie. Czekaj, nie, dobra, czekaj. No, Ja u nas już jestem. Chyba. ja. No. Ja. La, la, la. Mogę dołączyć. No i chuj, teraz ja nie mogę, kurwa. Bo ja wysłałem. Danek, wyślij zapro. No wyślę mu. Teraz moje weź. I powiedz jak to jest możliwe, ty. Bo ty masz kurwa neta innego. Kurwa światłowody i... Ja on z Też Ameryki. nie mogę. On z Ameryki. Też nie A. mogę, kurwa. To nie możesz, kurwa. Przez ocean idzie. No. No Pierwszy. nie mogę, kurwa. Nie, to już widzisz. Aha. Czekaj. Przecież nie dołączę chyba. Blaku, dawaj, dołączaj. Do ciebie czy Nanka? Przez zapro do mnie. A, dobra. Nie mogę. Kurwa, czekać. Okej. A chuj by to. Ciul, grajcie sobie kampanię włączę. No chodź z nami grać, nie być pala. Nie mogę dołączyć przecież. Kurna, to zrób ty, ja do ciebie dołączę. Aha, zaś Eldorado nie dołączy. No właśnie. No ale mi pokazuje, że jestem w drużynie, ale mnie nie ma, nie? A nie. A jebać to.
Czekaj no. Nie, nie zamykaj. A przez imprezę spróbuj dołączyć. A ty masz koda włączonego? O, No ty. ja. No bo na imprezie nie widać i nie mogę. Ach, chuj kurwa. Zaraz ta płyta wezmę i rozpierdala o ścianę. A masz to odpalone czy nie? Już nie. Już wyłączyłem, bo kurwa mnie chuj strzelił chyba. A to włączasz to jeszcze czy nie? Ja już pedała odpaliłem. Kurna. No jak dołączasz, czy jak? Ja nie, jeszcze to jeden meczek se zagram z tobą i spadam, bo... To grojcie, grojcie. Nie no, pyk na jeden meczek. Już der wybierał. Dobra, odpolej tam byle co i... To bycie rzeźnia. Ja. Co to jest, mapka z tego? A? Modern Warfare? Robiono. Mhm. Kurwa, to tu shotgun by był dobry, co? Co, ty kurwa poszłeś? Na to prawie 70 pierdolone. Nie biegł. Kurwa, jego mać. Kurwa. Kurwa, daj mi inną broń. Kurwa, plecy. O fuck. Na C się to wszyscy. Chodź na C. Kurwa, tu nie ma takiej broni, co ma tyle amunicji. Weź to zwiększone i tyle. Ja pierdzielę, co tu się dzieje. Kurwa mać. Jasny. Jego mać, co tu się dzieje, ej. Akcja. Kurwa. Nie, znowu się radość. No chyba jestem później działamy. Ja pierdolę. Kurwa, jego mać. Kaj tu już strzelać, chuja wafla.
Kurwa! Jasny ciul. Ach, idź pan w chuj z tą bronią. Ja pierdolę. Nie Fortnite. Dlatego byś w Fortnite'a kurwa grał teraz. No jest powód. Tu potrzebujesz broń maszynowa jakoś. Minigun albo coś. Potrzebujesz broni z dużym magazynkiem. Jego mać. Kurwa jego mać. Skurwysyny, uspokójcie się. Ja pierdolę. Pan w chuj. Kurwa. Mamy, to idzie level nawet, musisz pograć. Dobra. Idź pan w chuj. Kurwa. Chłopie, idź pan w chuj. Kurwa mać. Co tu się dzieje? Przecież to nie jest gra. Sama gra już tu nie wyrabia. Wojna. Tak, no cało mi się gra. Przyznaję, teraz to cała się gra. Kurwa jego mać. Idź mi pan z tym. Co za ciulstwo. Kurwa jego mać.
Kończę granie, kurwa już, kurwa. Jebany ciuś, a nie gra. Kurwa, idź pan. Idź pan. Jest. Na hardkorze może ja. A to kurwa nie porę na nie. Nie. Jest to 5. Kurwa. Blaku jesteś jeszcze? Nie, Blaku. Co dalej? Zawiodłeś Co? się. Zawiodłeś się. Zawiodłem się strasznie. Dobra, nic, jest bardzo. Chyba, że jeszcze raz ta mapka będzie. No możemy jeszcze. Ale to która ona jest? Kuźwa. Co to? To się śmieje, co? Co? Dobra, śmieje No. się. O Blaku może. Blaku? Blaku to śpi. Wyjebało? Nie, no jest nie da. No, dobra. Ja to wyłączam. Jutro co jeszcze... Co? Wyszedłeś? No, Wyszedłeś? jutro co jeszcze pogramy. Ja lecę, bo już prawie z trzecia. Pół. Dobra. Dobra, lecę ja. No dobra, No, trzymaj czy- się tam. Jutro jeszcze coś zagramy. O której będziesz No wolny? na razie. By tak mniej więcej napisać. A jutro mam wolne. Dobra, Jutro mam wolne, więc... spoko, będę cię tam atakował. No, Dobra, to- dobra Blaku, na razie Nara. też tam. Jak nie Narka, słyszysz. trzymajcie się. No cześć.